Lengcung Tlang channel i tha kan petu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. November ni hra zinglei phungchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Hakha inn pakhat ah phaisa le thilri firpiak an tong. Mungya peng Ṭhanleping khua kahdohnak ah meithal kuan nih dihtak ruangah PDF pasalṭha paruk nunnak a liam. Ralhrang nih ralphaw ah an tlaihmi pathum cu hngawngcik in an thah hna. Myaing ah ralhrang sakhan kah an tong, ralhrang paruk an thi. Dawei ah PDF chungtel a simi Aung Khaing i a nu le a pa cu sac ralhrang pawl nih an thahpiak hna. KNU Baraikap panga hmunram ah ralhrang nih vanlawng in bomb a thlak. Khrihfa biakinn, sianginn le mipi inn cheukhat a tlak caah a rawk timi le a dang thawngthar kan theih khawh tawk rak chim lai. Lengcung Tlang channel hi Facebook lawng si loin YouTube zong kan ngeih caah kan YouTube channel zong subscribe kan tuahpiak rih lomi nih subscribe rak kan tuahpiak ve dingin kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Hakha inn pakhat ah phaisa le thilri firpiak an tong. November ni riat zan suimilam pariat le cheu tluk ah Hakha Dawlhlun sang cazin chek zung kam ah a ummi inn pakhat ah mifir a lut i phaisa thong 90, saphaw angki zunkhat le cerep filnak a chuak tiah thawng theih a si. Mifir pa cu kan inn hnulei in a hung lut. Kanmah cu inn cungah kan it i a thawngpang kan theih ko nain nu rual lawng kan si i ralhrang pawl zong zan fatin sentari an cawngh fawn caah kan tho ngam lo tiah inn ngeitu nu nih a chim. Hakha kuattit lei ahcun thirfir a um pah lengmang nain Hakha Dawlhlun sang ahcun atu hi a voikhatnak a si tiah thawng theih a si. Mungya peng Ṭhanleping khua kahdohnak ah meithal kuan nih dihtak ruangah PDF pasalṭha paruk an nunnak a liam. Ralhrang nih ralphaw ah an tlaihmi pathum cu hngawngcik in an thah hna. Sagaing ramṭhen Mungya khua in a thlanglei ah hriamnam bochan in mi hna tukvelh le mipi inn hna mei in a khangtu ralhrang hna cu November ni ruk zanlei thawk in tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna caah ralhrang lei in minung 17 an thi i PDF pasalṭha minung paruk zong an nunnak a liam ve tiah Mungya mipi humhimtu ralkap Chindwin Attack Force phu nih November ni riat ah an thanh. November ni ruk chun ah Mungya khua in a thlanglei Ṭhanleiping khua ah umhmun a khuarmi ralhrang hna cu Chindwin Effect Force Battalion pahnih, Battalion pathum le Battalion pali in commando a simi Mungya The Voice phu hna nih hruai in Chindwin Attack Force Battalion pali, Tekhuai pali le panga, Teacher PDF, Spring Dove le Golden Brother phu hna i bawm in an kah hna hi a si. Kahdohnak chung i a nunnak a liammi hna cu Mungya mipi humhimtu ralkap Chindwin Attack Force Battalion pahnih, pathum le pali in commando a simi Mungya The Boys in Ṭekhuai Hmu, Ku Ṭhin Mu Win kum 25, Ku Cho Myu Wei kum 38, Ṭasuh Hmu Ku E Min Taing kum 19, Ku Tu Aung kum 25, Ku Ze Lin Aung kum 20 le Ku Htun Htun Win kum 40 hna an si. Hi kahdohnak ah ralhrang lei nih hriamnam thazaang le minung thazaang tam tuk in kahdohnak an tuah i kan ralkap hna an kuan nih a dihtak hna caah minung paruk an nunnak a liam hi a si tiah CAF nih cun an langhter. Kaphnih kar kahdohnak ah ralhrang lei nih sehmeithal hna an hman lengah hriamngan lung 80 leng, RPG lung 20 leng, rit khawh a simi chemical khuvai pawl hna hmangin kahdohnak an tuah. Cutin kahdohnak ah ralhrang lei 17 nak tlawm lo an thi. Kanmah lei hliam a tuarmi kan ralkap pahnih hna an chanhchuah hna lioah an meithal kuan nih an dihtak cang hna i ralhrang hna nih an tlaih hna nak hi a si. Cutin an tlaih khawh hna in bia an hal hna i an chim duh lo caah a hmun ahcun an kah thah ve hna tiah an langhter. Ṭhanleiping khua kahdohnak ah ralhrang lei a thimi an tam ve caah a thaizing November ni 7 ah Ṭhanleiping khuami pathum cu ralphaw ah an tlaih hna hnuah an hngawng cik in an thah hna i mipi inn inn 11 zong mei in an khangh ta tiah theih a si. Myaing ah ralhrang sakhan kah an tong, ralhrang paruk an thi. Magway ramṭhen, Pakhuku District, Myaing peng nitlaklei ah ralhrang ralkap le palek pawl umhmun an khuarnak Chohkhuai Yiname World sakhan cu October ni 21 ah kan rak kah i ralhrang paruk an thi tiah Black Coat Guerrilla phu hna nih November ni 9 ah an thanh. Cu ralhrang sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih kutsiam bom ṭayan sem mahmah, sihsem mahmah le chohsem mahmah hna le hriamhme hna in an kah hna hi a si i ralhrang lei zong nih an kan kah ṭhan ve caah kaphnih kar suimilam pakhat tluk kahdohnak a chuak tiah an langhter. A luancia October ni 23 ah thawng kan rak thanh cang nain ralhrang lei a thimi cazin thar kan theih chap caah atu bantukin thawng kan thanh ṭhan hi a si tiah November ni 9 ah an thanh ṭhan hi a si. Cu sakhan kahdohnak cu Yinmapin District Battalion 11, Black Coat Guerrilla phu le a dang ṭangṭi hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Ralhrang rual nih sualnak ngei lo Pia khuami minung paruk an kah thah hna. Sagaing ramṭhen Minchiam peng Pia khuate sianginn ah umhmun a khuarmi ralhrang hna nih November ni 9 zinglei sang ah khua chung a rak lutmi khuami pakhat cu dawi in an kahnak ah minung paruk an thi tiah thawng theih a si. November ni 8 ah ralhrang hna nih Pia khua cu mei in an khangh caah khuami hna cu kan zaam viar. November ni 9 zinglei sang ah mei nih a kangh thlu lomi thilri pawl kan va la i cawleng ah kan khinh cuahmah lioah ralhrang hna nih an kan kah caah hliam a tuarmi zong an tam ngai tiah Pia khuami pakhat nih cun a chim. November ni 8 zanlei sang ah ralhrang hna le tualchung hriamtlai phu hna karlak ah kahdohnak a chuah hnu in inn thongkhat tluk a ummi Pia khua cu ralhrang hna nih mei in an khangh caah inn 500 tluk cu a kaang cang tiah theih a si. Dawei ah PDF chungtel a simi Aung Khaing i a nu le a pa cu sac ralhrang pawl nih an thahpiak. Taningtari ramṭhen Dawei peng ah Dawei PDF chungtel a simi Aung Khaing i a nu le a pa cu sac ralhrang pawl nih tlaih in an thah hna tiah theih a si. November ni 8 ni zan suimilam 10 hrawng ah sac ralkap pawl le palek pawl hna cu Dawei peng Chesapein khua chungah luh in Dawei PDF chungtel a simi Aung Khaing i a pa le pa minung pakhat hna cu an tlaih hna tiah theih a si. November ni 9 zinglei ah sac ralhrang pawl nih Dawei PDF chungtel a simi Aung Khaing i a pa kum 60 a si cang i a ngandamnak zong a ṭha lo ngaimi U Ci Lwin cu an thah i a ruak cu Dawei khua motor lampi ah an hmuh tiah theih a si. Dawei tualchungmi pakhat nih cun a kut leh riangmang in hri in an ṭem i a mit an huh hnuah zohchia ngaiin an thahmi Ku U Ci Lwin ruak cu kan hmuh hi a si i zeitin an thah ti cu fiang taktak in kan thei lo tiah a chim. PDF chungtel Aung Khan i a nu a simi kum 60 a si cangmi Daw Nguih Hlaing zong tukum May ni 24 ni ah khan Dawei lamkam dawr ah duyin ti a zuar lioah meithal in an rak kah thah i mah bantuk in a kaptu hi sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi phu pawl hna an si tiah tualchungmi nih cun an chim. PDF chungtel Aung Khan nih cun a nu an thahpiaknak kong he pehtlai in sac ralhrang pawl hna cu zeihmanh aa san lomi pawl hna cu harnak pek ngol dingin le harnak pek an duh ahcun amah sinah kal dingin a umnak hmun he fiang tein amah i a Facebook cahmai ah a rak langhter. Atu ahcun PDF chungtel Aung Khan i a pa ruak cu mi bawmchantu phu hna nih ṭha tein an lak khawh cang tiah theih a si. KNU Braikap panga hmunram ah ralhrang nih vanlawng in bomb a thlak. Khrihfa biakinn, sianginn le mipi inn cheukhat a tlak caah an rawk. Kachin ram KNU Braikap panga hmunram ah ralhrang hna nih November ni 9 zinglei sang ah raltuknak vanlawng in bomb a thlak caah Tabo khua le Kawte khua ah a ummi Khrihfa biakinn le primary sianginn telh in mipi inn tampi a rawk tiah thawng theih a si. Tuzing zinglei sang ah ralhrang hna raltuknak vanlawng in bomb a rak thlak hi a si. Hika ah hin cun khuami lawng kan um, hriamtlai phu zong a ummi an um lo. Ralhrang hna nih cun an lungthawh cun a thawh ning in mipi umnak zong ruat loin bomb an thlak ko tiah KNLA he aa naihniammi pakhat nih a chim. Ralhrang nih bomb a thlak ruangah biakinn le sianginn telh in mipi inn tam ngaingai a rawk tiah KNU nih a thanh ve. Hitin bomb thlaknak ruangah minung aa hliammi an um le um lo bal a langhter chih lo. Ralhrang hna nih hin khuapau deuh a hun chuah October thla thawk khan biatak tein raltuknak vanlawng hna hmangin tlangcung hriamtlai phu hna umnak lei ah kahdohnak a tuah hi a si. Palo ah sac ralhrang pawl umhmun khualnak sakhan cu luhhnawh in an kah hna caah sac ralhrang lei in ralbawi pakhat telh in minung pasarih an thi. Taningtari ramṭhen Palo peng Nantawng khua ah rallam a sialmi sac ralhrang pawl umhmun khualnak sakhan cu luhhnawh in an kah hna i minung pasarih an thi tiah theih a si. November niriat zinglei suimilam paruk hrawngah Palo peng Nantawng khua rallam a sialmi sac sakhan cu tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih luhhnawh in an kah hna i sac ralhrang lei in ralbawi pakhat i tel in minung pasarih nak tlawm lo an thi tiah theih a si. Kahdohnak chungah hin Palo ah hrambunh in a ummi sac battalion 285 in hriamnam ngan hna cu voi 20 le voi nga tiang kah an bawmh hna caah Nantawng khuami mipi inn pahnih zong a ciam tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi KNDO hruaimi PRDF, Mucu phu, Chus Dengja phu le Kajin mipi vengtu ralkap phu KPDF Palo hna i bawm in an tuahmi a si. Myaih khua in Palo lei ah rallam a sialmi sac ralhrang pawl hna cu bomb puahhnawh an tong i minung pahra hrawng an thih pinah tam taktak hliam an pu. Taningtari ramṭhen, Myaih khua in Palo lei ah rallam a sialmi sac ralhrang pawl hna i motor thluan cu Palo peng Tapu khua pawngah bomb puahhnawh an tong i sac ralhrang lei in tam taktak hliam an pu tiah Palo PDF nih November ni kua ah cathanh an chuah. November niriat ah sac ralhrang pawl cu motor cung in ṭum in ke in an rak kai lio ah Tapu khuapawng ah Kayin mipi vengtu ralkap Palo PDF hna nih timhcia tein hmanhmi bomb in an puahhnawh hna tiah theih a si. Hi bantuk in bomb an puahhnawh hna caah sac ralhrang lei in minung pahra an thi i hliam a pumi zong an tam caah Tapu khua i a ummi mipi inn pathum zong mei in an khangh ta tiah theih a si. Wallet peng Pitohchiang khua cu sac ralhrang pawl nih a voihnihnak mei in an khangh ṭhan i mipi inn 61 a ciam. Sagaing ramṭhen Wallet peng Pitohchiang khua cu sac ralhrang pawl nih a voihnihnak mei in an khangh caah mipi inn inn 60 le inn khat hna cu a ciam tiah theih a si. November niriat zinglei suimilam pasarih hrawngah Pitohchiang khua ah sac ralhrang pawl cu lut in mipi inn 61 hna cu mei in an khangh tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralhrang pawl cu Pitohchiang khua i an luh hlan ah Yuatik khua ah zan an riak i sac ralhrang pawl hna cu khua chungah an luh caah mipi pawl hna cu a rennak in an thil pawl zong lak manh loin an zam caah mipi pawl hna cu bawmhnak an harh ngaingai tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Tleng khat ṭhu vanva bang khin, nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai. Kan tum a tin.